Pêk ve çûne xarê. Lê piştî hingê ew ê dibêj te êdî te tezwîra kirî. Tu wek gencekê Kurd ma veya dirist e bû te xweş e? Na walla eva tiştekê gelekê necan e. Yanî nav me bi xwe de ke em Kurd wekî dibêjin em hemî divêt êk dest bîn û êk wekî dibêjin êk bîn û yekgirtineka temam def me de hebitin û eve me yanî eger nav me bi xwe de bitin bît ev tişte hebitin bes ku li cinûbî bitin divêt em hemî wekî êk bîn û êk dest bîn. Tu dibêjî eger li Herêma Kurdistanê tiştek hebît jî nakokiyek li cihên dîtir bila nebît. Bila nebîtin. Tab'an bila nebîtin. Yanî ev tiştekê ne can e nav cinûbî de şinîka li erdekî dî li vêrê ke Herêma Kurdistanê em hemî divêtin. Rast e vi gavê dê li vê Herêma Kurdistanê Hîzba Komel yan jî Yekgirtû yan jî yê dî dê bêjit partî tezwîra kirî an partî dê bêjit ew yê tezwîra kirî li vêrên e rast ev tiştê hey. Bes ke ev cinûbî hemî divêt êk bin da bişên ku hediyet me yanî ev çareseriyê kêşet me çareser bikin li wêrê. Nuke li wêrê hema kîj endam derket ba yê Kurd ma dirist bû hema kîj par Hema kîşik ba dirist bû li def me adî ye tebîî ye madem cinûbî ye madem cinûbî ye hema kîşik bi dirist. Uca mîn de se bextewar ma me tezwîr kirin me feqîr me çi me em feqîr in me umrî me çi pê çi ew eydê wan ew ê wiş û li dikin. Yanî muhtac bû ma ne muhtac bû pitir pêk veban mîsel bijîn cihekê dîtire pitir heko bijin heş êk û du kiribû yan ne? Wala hejekê ne baş e xirab nîne bes ma he adekî bîtin şehe şeytewin çi destê feqîrî do nîye. Tu ya vêd mezin tişekî wat hişyoyî lê bikin niyet wekî me mo çiş bû. Muhtac bû yê mezin çi kiriba çawa ban? Tazwî bilo tazwî nekin bilo dê ku tu tişyo bin heresê do tişyo bin mişkilo çi nekin. Ama Kurd kî derketiba dirist bû? Ah. Na wala. Na wala ez gel hindê înim. Tezwîr bê kirin. Vêca ev ev tezwîret bît eger navbera parta jî da nexweş bîtin. Erê ma ev can e taybet bijîn li derveyî herêmê mîsil bêjî. Ne bi Xwedê ne ew can e gelek kirêt ew ne rewştê çi hizbariya ew tiştekî wisa bike ne ne baş e. Pêdivî ba partit me li mîsil çawa nîneratiya Kurda kiriba li mîsil çawa bane digel êk û du. Xwedê bi xwe em hemî birayê têkîn. Ferq nîne ma ne ye. Ê heke birayî nebî naçite serî. Partên me hemî bûne lîstek, lîsta birayetî û pêkvejiyanê. Piştî hîngê vija partên me êkê dibêjte êkî te tezwîra kirî de endamê te derkeve. Erê Xwedê ev tişte ji mêjê heye û berî ev tişte çê bî jî gelek gelek we got bû got ev tişte dê her çê bî yanî berî xwe hilbijartin jî bêne kirin û dima yekê jî her we gotî got ev tişte yê çêbûyî. Ya can em ev tişte? Na Xwedê tiştekî gelekî kirê de rastî. Nav tişte me de gelekî berbelav bûyî. Tu nabînî ev e ber û va jî wî navî bû ew ê wa danay birayetî û pêk ve jiyan. Berê Xwedê ha mişkîl ev e va zira nava û exîrê çi jê çênakin ha mişkîla wa ev e. Erê bi Xwedê. Ba pêdivî bû çawa ba li mîsil partên me li mîsil çawa ban? Xwedê pêdivî bû em ya xwe kirbayê ku riheka birayînî gelek bane û hestekî netewatî ne her yek pafteyekî yek bêşt wê heye xelet e yê dî bêştê dî xelet e. Ev me jî xirab e bi Kurda jî xirab e ev e. Deng û basa te guh lê dibû dema vî digot evî te tezwîra kirî. Belê erê bi Xwedê elaneka berfireh hate kirin min gelek mitabe ecîd kir û ez bi rastî gelek eciz bûme gencekê Kurd. Gelek eciz bûm va tişta da. Çênabît em tu birayê min î bila tu naceh bî ez gel ez tu birayê te kîn ferq çi em hemî Kurd în hemî mirovê te kîn ev e hizba sor e ev e hizba şîn e ev e ê şa naceh bît miqabilê xiran e kes şa naceh nabît mizewir kir xerab e. Spas bo te. Gelek mam. Mam tu baş î? Öyle çi rız elhamdülillah. Halê te çi ye? Alem vêna gula jê tê. Alem vêna gula jê tê. Rast e helbet bêjim. Tu ji qebara kê ve hatî? Ez? Ha. Qebara partiyê ve qebara kê ve hatiye bêrê? Xwedê xwest bi qebelê yekî ve nehatî me. Tu bi xêr hatî ser çavê. Ma te vê ez bi qebelê kê ve bêm? Qebara partiyê. Qebelê partî ve bêm? Qet partî pê ve te bila nebêjin. De hikmê kem û de edaletê kem û de ew jê kem. Ez xwe wer bêjim. Tê ku bêje boçî serokaniya me ew e, mezinên me ew in, ew ji nav me derkeve xelkê pênal me de. Ez pisyarekê bikim, tu seh dike deng û basa? Ez baş seh dikim. Tamam. Li Mîsil hilbijartin hat nekirin ma? Belê. Tiştekî gelekê ciwan bû, partî û êketî û yekgirtû û goran hemî pêk ve bû ma ne? Elhamdulillah. Elhamdulillah hezar cara. Bes boçî piştî hîngê vêca Di nav lîstê bi xwe de ewî got evî te tezwîra kirî û ma boçî pêk pêk ve nebûn hema kî derket ba baş bû ma ne? Mam hemî tişt hîle ye. Hîle tê te kirin. Hîle tê te kirin. Aha hîle ye hemî tişt hîle tê te kirin. Ew bes partî hîle nakin. Hende axna dibêjin cih nayînin xelk pîşe qîn û qîn jî pay ve çê dike. Ewan bi xwe bi xwe daxil. Kê hîle kiriye? Kê hîle kiriye? Em dizanî. Bak tu zanî ke. Nika mam. Tiştekî bû debijim hema partî derket ba, êketî derket ba, goran derket hema kî ba bila derket ba mane? Bes wa nekir ba. Bes tezwîr nekir ba. Yek ve nebana. Êk ban. A êk bana êk êk. Manê lîstewa biratî û pêkve jiyan bû bes her piştî hîngê havête êk û du. Mam da bo mamê xwe bêjim. Ez pêşmergekê qedîm em 61 ne 61. Mala Mistefa şexsey bo gel me vê Kurdînê rabû û heta gihişte vê hedefê. Vê gavê her êk her êk niza kî ve hatiye yê danaye ser kursîkê ya dibîte tu û kesê nîne. Ew mirov jî yê edaletê nîne yê başê nîne. Dê Xwedê xweş ketin û êk û du heke bijin destê destî bo êk û du dirêj kin. Xwedê ala wî nacih ket yê xêra misilmane tê te de yê xêra miletê tê te de hindî mala Barzan e çi bikin hêj bi wan kêm e. Hindî rezaleta birî. Hindî yê derbeder bîn. Û xelkî yê dî jî rezalet ma nebiriye. Ne wekî. Xelkî hemiyê. Ne wekî belê. Belê ez gel te me. Te zehmet nebiriye. Me da bê hesab bijî. Vêja te jî zehmet da birî mam. Vêja te çi bikem. A. Qasdê min egî em bêjîn hindeka ya kirî te jî ya kirî. Mam min a kirî te ya xwarî. Tu te nekir te ya xwarî. Manê yê min jî yê kirî. Babê min û babîrê min. Ne welî ne. Ew ew ê bo me nebêje. Vê gotê bi te gelek me derê ku ku avêjin da yekî Maaşê wan fûl e. Hebûyne rast. Maaşê wan fûl e. Ê min 300 hezar in. Ê bes muhtac nebû ratibê te 300 hezar muhtac bû pitir ba an ne? Xwedê pavêje bi keyfa wan e. Ne bi keyfa min e. Heke herê wallah zehmeta me birî ez yazdeh ne şêstê kes pêşmerge me. Te got bû. Şêstê ez hizbî me. Şêstê kes adamê hizbî me. Û heta vê gavê. Wê bes elhamdulillah tu yê rehetî tu yê li vêrê tê û çî ê lêqayê gel alemê dike. Cewad destê te nagê bî te tu her yê şebî her eskekê. Na wala elhamdulillah elhamdulillah heta nû ke ez tiştekî bêjim mamê min axiftinekî na bîra me elhamdulillah xelkê Badînan xelkê Duhokê ji hindê mezintir e ev e çendîn xelek e nêzîkî 70 xeleka me gotin xelkê gelek gelek gelekê harîkarî ye û spasiya we dikin. Duhokê de bo muhafza Duhokê na bo îşte îşte Cewad ne tu ye baxivît êkê tinê. Ego bo çem şek nagê mama sera çi. Ama kî bi kêr tê, kî bi kêr vî miletî tê bila ew bî. Hema yê bi kêr bêt. Yê bi kêr bît a. Li dûmahêkê jî bi tenê em dê axiftineka kurd bêjîn û dê bi dûmahêkê nîn. Belê ji bo birayetî û pêkvejiyana partêt me yên siyasî. Bîner bin ji bo xeleka bihêtin. Xweda harîkar û piştevan bîtin bi xatira hewa.